Nous rallions à vos soutes. Le vent peuplait vos hautes lysses à compter. Nous épelions du vent la harde de nos cris. Vous qui savez lire l'entour des mots où nous errons, des assemblées de nous qui vous crions nos sangs, et sur ce pont hélez la trace de nos pieds. Louons à l'écume tant qu'au lamentin, esprit des profonds et des limons comment nous dessouchons l'ouvert et empiétons sur tout unique. Vous qui savez en nos ordures et nos sangs terrer les cris, où se fendent en nuit tant de lézardes prophétiques. Tout un goudron pousse alentour des glycérias. Quel, ce pays qui s'efforce par semences et salaisons, ce doux parler déraisonnable, d'étoiles rousses, entre roches d'eau et vers des profonds. Que navres-tu, noué de lin ou mousse, drue les aimants des hauts et les purs diamants, et quel mot pour toi, Perse, fait son sud. Nous humons ce pays qui tarit en nous, le pays, s'élonge d'un tel songe où pas une eau ne bruit, et long, comme le vent tout ainsi l'entend, et ses cris, roués de sucre, en parabole d'un moulin de ce pays. Nous, là, si pâmés que le petit jour, qui rions à plat bord, bout de ravine née d'une autre flottaison, nous épelons que nous venons au loin de vous, où navigue l'unique, notre mal profond. Les coutelas fondent au clair des ateliers, les manteaux au gris des crabiers dessolent nos soifs, le conte en arc cerne le déni. Des sables grésillent, ceux qui prennent rang dans la mer, ceux mêmes qui fuyaient nos yeux, là nous sourient avec douceur. Nous sommes leurs gentils, nous mesurons dans la vague la trace de leurs orteils, nous les séchons sous les oliviers de mer, tels qui patientent dans la fiente et encombrent nos songeries, remontent en sang de mer mêlé aux rouilles des boulets. Nous fêlons le pays d'avant dans l'entrave du pays-ci. Nous l'amarrons à cette mangle qui feint mémoire. Remontons l'amour tari, découvrons l'homme, la femme, unis d'un cep de fer aux anneaux forgés nets. Nous rions de ne savoir nouer la toux mot et l'épais maïs, quand la terre d'hier débrosse en nous rocs et prurites.
Sire, j'ai accepté pour la poésie l'hommage qui lui est ici rendu et que j'ai hâte de lui restituer. La poésie n'est pas souvent à l'honneur. C'est que la dissociation semble s'accroître entre l'œuvre poétique et l'activité d'une société soumise aux servitudes matérielles. Écart accepté, non recherché par le poète, et qui serait le même pour le savant sans les applications pratiques de la science. Mon cheval arrêté sous l'arbre plein de tourterelles. Je siffle un sifflement si pur qu'il n'est promesse à leurs rives que tiennent tous ces fleuves. Feuilles vivantes au matin sont à l'image de la gloire. Et ce n'est point qu'un homme ne soit triste, mais se levant avant le jour et se tenant avec prudence dans le commerce d'un vieil arbre, appuyé du menton à la dernière étoile, il voit au fond du ciel à jeun de grandes choses, pures, qui tournent au plaisir. Mon cheval arrêté sous l'arbre qui roucoule, je siffle un sifflement plus pur, et paix à ceux, s'ils vont mourir, qui n'ont point vu ce jour. Mais de mon frère le poète on a eu des nouvelles, il a écrit encore une chose très douce, et quelques-uns en eurent connaissance.